Город трудовой доблести, зӕгъгӕ, кадджын нысан фӕзындзӕн Уӕрӕсейы. Сӕрмагонд закъоны проект Паддзахадон Думӕмӕ бахаста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Ацы хъӕппӕрисимӕ сразы сты цӕгатирыстойнаг депутаттӕ дӕр парламенты советы ӕмбырды. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ кадджын ном нысан кӕндзысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизмӕ стыр ӕвӕрӕн цы горӕты цӕрджытӕ бахастой, уыдонӕн. Уыцы горӕтты сӕвӕрдзысты сӕрмагонд нысӕнттӕ. Парламенты уӕнгтӕ ма сразы сты федералон хъӕппӕрисимӕ. Йӕ фӕлгӕты транспорты паддзахадон регистрацийы фӕтк фӕкарздӕр уыдзӕн. Хӕдтулгӕйы ног хицауӕй паддзахадон автоинспекцийы нӕ фӕнысан кӕны, уымӕ гӕсгӕ хъалонтӕ ӕмӕ ивартӕ бафиды хӕдтулгӕйы раздӕры хицау. Авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, хӕдтулгӕйы ног хицауӕн ӕнцондӕр вӕййы административон ивар бафидын, уымӕн ӕмӕ транспорты хъалон ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы ивартӕ хъуамӕ фида машинӕйы раздӕры хицау. Афтӕмӕй, ахӕм хуызы хъӕуы транспорты регистрацийы фӕткмӕ гӕсгӕ чи нӕ ххӕст кӕны, уыдоны ноджы карздӕр ӕфхӕрын.